Wojtek Dudek, Grybici, przy braku w czerwonym stroju i w brązowym Oława, przepraszam. Piotr Wielka. Tutaj już są zawodnicy dosyć doświadczeni. Wspominam, liczy się konkretne trafienie mieczem. Części powstawania na ciele, czyli głowa, korpus, oprócz dłoni, krocza, no i tam stóp wiadomo, reszta się punktuje. Stop! Walka stop! Dziękujemy! Stop!